Маленькие трагедии на большой сцене, зӕгъгӕ, регионты хсӕн фестиваль райдыдта Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ЮНЕСКО-йы залы. Фестиваль-конкурс цӕудзӕн фондз боны. Архайдзысты дзы сфӕлдыстадон къордтӕ Цӕгат Ирыстон, Кӕсӕг-Балхъар ӕмӕ Дагестанӕй. Сӕ цӕттӕдзинадӕн сын аргъ скӕндзысты къамисы уӕнгтӕ. Уӕлахиздзаутӕн кӕсдзысты авд номинацимӕ гӕсгӕ. Адӕмы размӕ рахӕсдзысты цыбыр пьесӕты цикл. Ӕрӕджы мадзал аразджытӕ архайдтой сӕрмагонд конференцийы. Ӕрдзырдтой мадзалы фарстатыл. Наша инициатива была поддержана операторами фонда президентских грантов. И мы решили, что, наверное, любительским театрам гораздо сложнее поставить Гамлета, да, или Короля Лира, а посмотреть на вот эти пьесы цикла «Маленькие трагедии». К нашей общей радости у нас очень много единомышленников в республике нашей. Фестивалы фӕлгӕты ма актертӕ архайдзысты дӕсныйады ӕвдисӕн ахуырты. Уымӕй уӕлдай ма конкурсы сӕ арӕхстдзинад равдисдзысты инклюзивон театралон къордты коллективтӕ. Наша постановка очень достойна. Бацӕттӕ кодтам Антон Чеховы спектакль «Вишневый сад»-мӕ гӕсгӕ равдыст ӕмӕ зӕрдӕ дарын, къамисы уӕнгтӕ нын аккаг аргъ кӕй скӕндзысты, ууыл. Мӕхӕдӕг чысыл куы уыдтӕн, уӕд архайдтон театралон къорды. Скъола каст куы фӕдӕн, уӕд педагогикон дӕсныйад равзӕрстон, фӕлӕ уӕддӕр театримӕ мӕ цард у ӕнгом баст.